Welkom. Wie haben eene scheene Bekauntmoakunk fa junt aula. Wie aus de Friesens kjrieen junt aula, toom met ons toop eene christliche plautdietsche Scheppreis to moaken. Komt met ons toop en Februar 2025 opp daut Schepp Independence of the Seas, toom eene Rundreis moaken opp daut Caribbean Mäa. Opp dit Schepp sent doa väle Restaurants, Buffets, un jie kjennen soogoa Freestikj bie june Stow bestalen, soo daut jie kjennen en Fräd stell Freestikj äten, un aul dit es bedakjt met june Tolinj fa de Reis. Opp daut Schepp sent Schwamplazen toom bennen schwamen un spälen, heet Wota Bodwaunen, Wotarutschen, soone Games aus Volleyball un Basketball spälen un noch väl mea. Opp daut Schepp woaren uk christliche Programms un Konzerten sennen, un een Schoof von dise woaren opp Plautdietsch väajebrocht woaren. Daut es en dise Programms un Konzerten, daut wie woaren deelnämen un methalpen. Komt un woat ermooticht un lot et scheen gonen met june leewe Frind un Famielje. Wie met aul de aundre Gruppen toop bäden un jleewen, daut dise christliche Rundreis woat een Säajen sennen to junt. Dise Programms un Konzerten sent uk aula betolt met june Tolinj toom metfoaren, un jie sent aula welkom, Deel to nämen aun dee. Opp dise Scheppreis woa wie bie twee veschiedne Inseln aunhoolen, un opp dise Inseln kjenn jie enschriewen fa utjewälde Reisen. Daut ieeschte hool wie bie Georgetown, Grand Cayman aun. Wan jie aunjäwen fa dise extra Reis, kjenn jie metkomen toom veschiedne oole Jebieda un Gott siene wundascheene Natua seenen. Daut näakjste es bie Falmouth, Jamaica. Opp dise extra Reis kjenn jie metfoaren no eene strome Wotafaul un veleicht uk opp dän Wotafaul noppklautren ooda doa dicht bie schwamen. Daut Schepp foat von Miami, Florida, loos aun Februar dän 8., 2025, Klock 4 Nomeddach, un kjemt bie Georgetown, Grand Cayman, aun dän 10. Februar, Klock 8 zemorjes aun. Doa bliew wie dan fa dän Dach bat Klock 6 zeowes. Dan laj wie loos fa Falmouth, Jamaica, un komen doa aun Februar dän 11., Klock 7 zemorjes aun. Bie beid von dise Inseln kjenn jie aunschriewen fa de Inselnreisen, wuavon wie aul jerät haben, toom de Inseln un Gott siene strome Kreatua seenen. Wie veloten von Jamaica Klock 4 Nomeddach dänselwjen Dach un komen trigj bie Miami aun dän 13. Februar, Klock 6 zemorjes. Wan junt daut interessieet, opp dise Scheppreis mettofoaren, wudd wie junt Moot toospräakjen, soo schwind aus mäajlich aunjäwen, wiels de Stowen sent mau soo un soo väl, un dee, waut daut ieeschte aunschriewen, kjrieen dee, bat dee aula oppjenomen sent. De Priesen woaren uk noppgonen, soo aus daut noda kjemt bie de Reistiet. Bitte hoolt em Denkj, daut aule Priesen sent en stätsche Dollasch aunjejäft, fa dobbelde Stowen, oba fa jieda Persoon eenzelwies jeräakjent. Doa sent dree veschiedne Sorten Stowen to haben. Daut ieeschte es ne bennaschte Stow met kjeene Fenstren. Dit es daut billichste un kost 929 Dolla fa eene Persoon. De tweede es ne Fenstastow. En soone Stow kjenn jie daut Mäa seenen von june Schlopstow. Un dit kost 1099 Dolla fa eene Persoon. Toolatst sent doa Verandastowen. Soone Stowen haben een kjlienet Veranda, soo daut jie kjennen von june Schlopstow rutgonen un buten äwa daut Mäa setten un kjikjen. Dise Stowen sent daut dieeschte un kosten 1299 Dolla fa eene Persoon. Denkjt doaraun, daut dise Priesen sent nich faust jeschloten un woaren noppgonen, soo aus wie noda no de Reis komen. Sail and Sing kaun Vesechrunk aunbeeden fa Menschen, waut von Kanada un de States komen. Wan jie von aundre Lenda komen, woaren jie selfst motten Vesechrunk kjrieen, wan jie soont wellen. Wan jie wellen metfoaren opp dise Rundreis, doot ons wellich een WhatsApp ooda E-Mail schekjen. Daut Information es hia uk en de Beschriewunk von disen Video, un wie kjennen junt eent von de Forms schekjen toom utfellen. Dise Forms motten utjefelt un no Sail and Sing jeschekjt, no de Adress, waut hia aunjejäft es. Daut es uk en de Video-Beschriewunk. Doa mott uk 250 Dolla fa jieda Persoon fuaz betolt. Daut kjenn jie aus een stätsche Check met daut Form metschekjen ooda een Wire Transfer. Wan jie wellen bat Miami fläajen, moakt secha met june Flichtzadels, daut jie jenuach Tiet loten, von dän Lofthowen bat daut Schepp to komen. Jie kjennen opp daut Schepp nopp aun Februar dän 8. von Klock 11 zemorjes bat Klock 2 Nomeddach. Wan jie wellen von Miami rutfläajen, deit Sail and Sing toroden, nich Flichten kjeepen ver haulf 1 Nomeddach aun Februar dän 13., soo daut jie Tiet haben, von daut Schepp bat dän Lofthowen to komen. De Priesen, waut aunjejäft sent, dakjen bloos fa june Tiet opp daut Schepp. Jie woaren selfst motten betolen, bat Miami to komen. Opp daut Form, waut wie junt schekjen kjennen, kjenn jie aunschriewen fa eene Nacht bie de Miami Airport Hotel. Daut kost 164 Dolla extra un daut betolt uk fa de Foat von dän Lofthowen bat daut Hotel, uk Freestikj biem Hotel. Jie kjennen uk aunschriewen to met eene Bus metfoaren vom Hotel bat daut Schepp aun Februar dän 8. aum Aunfangsreis un wada vom Schepp bat dän Lofthowen aun Februar dän 13. no de Reis. Daut kost 38 Dolla fa eene Persoon. Wan jie wellen metfoaren opp dise Inselreisen, bitte tieekjent daut aun opp de Forms. De Reis opp Grand Cayman kost 65 Dolla extra fa eene Persoon un de Jamaica Reis kost 78 Dolla extra fa eene Persoon. Wie selfst woaren äwa de Tiet drock sennen met fa de Programms reed moaken, doawäajen woa wie nich opp de Inselreisen metfoaren. Oba daut es eene scheene Mäajlichkjeit fa junt. Wie freien ons sea fa dise Rundreis un wie sajen Gott Dank fa dise Mäajlichkjeit. Wie vetruen, daut dise christliche plautdietsche Scheppreis woat een Säajen sennen un aul dee ermootjen, waut metkomen. Wan jie wellen mea weeten ooda eene Form haben uttofellen, bitte roopt ons aun un wie wudden jieren met junt spazieren. Wie hopen, junt doa to seenen.